Hej, isiginnaartoq, tallimanngornerummat aqqusaaq aallarteqaaq. Pisarnertullu saniatigut SMS-ikkut peqataasitsinerit ingerlatissavagut. Tassani 30.000 kronit avillugit eqqorneqarsinnaapput. Makitsinermi peqataarusukkuit 1717-imut aqqut 1 allassavat. Aallakaatitsinerullu affaata ingerlanerani makitaasimaguit sianerfigineqassaatit. Taassumalu kingorna aqqut 2 assinganik ingerlatissavarput. Aallakaatitsineq naappat 1717-imut SMS-ersimasut akornanni eqquisut nalunaaqutigissavagut. Eqqaamallugu Tusass kontuit immersimanissaa pingaaruteqarmat. SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq, arlaleriarlunilu SMS-ertoqarsinnaavoq. Tamatigut 2 kronit inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Tiliumut ingerlaqqittassapput. Taamaasillutillu nunatsinni inuit innarluutillit atugarissaarnerunissaannut iliuuseqaqataassaatit. Aqqusaaq aallartippoq, isiginnaarluarina peqataalluarinalu. Takuarsi, takuarsi, ukioq taamaaserikatappoq. Unnummut aallakaatitsinermi aqqusaartussarput maanga apuussimalereerpoq. Neriuppugullu ilissi isiginnaartusi inissilluarsimassasusi. Aallakaatitsivitsinnut aqqusaartorput annerusumik sammisussaavarput, ilissilu inuttaanut apeqquteqarusukkussi Facebookimi quppernerput aqqusaaq KNR TV aqqutigalugu, ja, peqataasinnaavusi. Aallakaatitsinitsinni videonik qujanartunik takusaqarumaarpugut, aallakaatitsinerlu naammassileriarpat aqqusaartorput sukisaarsaartilaarumaarparput. Aqqusaaq aallartippoq, tamassi isiginnaarluarisi peqataalluarisilu. Unnuk mannalu aqqusaartortinnut saaginnariarutta. Tamannguassi isiginnaartusi tikilluaqqusiuk Qeqertarsuarmioq, massakkut maani Nuummi najugalik Kim Ujarak Lorentzen. Hallo. Hallo. Ingeriarputit. Qujan. Kimmi tamassa. Qujanaq. Siullermik apeqqutigilaarusuppara aamma kissassaatiutigilaarlugu. Nukittuneqqusaanissamut sungiusartillutit ullormut kalorier qanoq annertutigisut nerisarpiuk? 26.000 kalorier missaani immaqa ullormut nerisinnaasarpakka. Assa. Nalinginnaasumik immaqa inoqatinnguagut uagut soorlu 2000 kalorier immaqa ullormut, 2-3000 aat. Tassa pingassisamariaataa. Pingassisamariaataa tassa. Kimmimut inuulluaqquserusukkussi, apeqquteqarusukkussiluunniit Facebookimi quppernerput piareeqqavoq, aallakaatitsinitsinni taakkua sammiumaarpagut, peqataalluarisi. Kimmi, assinik assigiinngitsunik nassarnikuuvutit. Meeraanerit inuusuttuunerit, peroriartornerit, alliartornerit eqqartulaarumaarparput. Kisianni aamma annerusumik siorna ajutoorsimanerit aamma eqqartorlualaarumaarparput. Soorunami aamma siunissami piareersaatitit immaqaluunniit pilersaarutitit aamma sammilaarumaarlutigit. Kimmi, aallarniutigalugu meeraanerit sammilaassavarput. Aggustip ulluisa 13-ianni 1992-imi Nuummi Dronning Ingrid Hospitaliani, tassa Dronning Ingridip napparsimavissuani inunngorsimavutit. Meeraaninnit eqqaamasatit siulliit suuppat? Eqqaamasakka siulliit, siullerpaaq immaqa Norgemut imaat krydstogtskibimiilluta imaattoq. Sumut peqantaasarpaat, kuuffia ataaniittut ersigalugu eqqaamasara siullerpaaq. Taava tullia immaqa Qeqertarsuarmi atuarfiup eqqaani illoqarallaratta imaattoq. Silatitsinni arsarluta. Siulliit taakku eqqaamasakka. Qeqertarsuarmi. Arsarujoorneq. Tassa timersorneq taamani eqqaamasalereersimassavat. Aha. Ima timersornermut pulavallaannginnitsinni aajuna assimi qatanngutit angajoqqaasilu. Assimiittut kikkuunersoq ilisaritilaarsinnaavigit? Tassa anaanaga Saalamiit, taava Riina una Nangiaqatigingaatsiarnikuuara meeraanerput tamaat tulleriiginnarluta inuunikuugatta taava ataataga Vittu Lorentzen. Tassa taakkunnguuvusi. Peroriartornissinni tassa angajoqqaassi tapersersuisarnerat ilissinnut qanoq initutigiva, tassami Laarina aamma timersornikkut angusarissaarluni illit aamma ingerlarsortorujussuuvutit. Isumalerujorujussuunikuuvoq sutigut tamatigut timersornermut tunngatillugu. Tapersersortuaannarnikuugamitigut taavalu tassami uatsinni nammineq aallaaveqartillugu, nuannarisagut aallutissagigut kaammattortarnikuullunitigut. Taamatut peroriartornerminngaanniit kaammattorneqarneq, tapersersorneqarneq initoorujussuuvoq. Tatiginninneq, tatiginninnissaq. Ilaatigut immaqa aamma taanna eqqarsaatinik initoorujussuusarpoq. Tassa taakkua tatigilluinnarluta, nammineq imaat ukua nuannarisagut aallunnissaat oqaluunneqartarnikuuvugut ukua taava nammineq piumassuserput taanna immaqa kaammattorlugu timersornikkut angusarissaassutigingaatsiarnikuugipput uanga taanna peqqutaaqataangaatsiartutut isigisinnaavara. Tatiginninneq immaqa suli eqqartulaariarutsigu. Tatiginninneq illit tassami qanoq oqaluttuarisinnaaviuk, qanoq isumaqartippiuk? Tassa suusinnaavorluunniit, ukua imminut tatiginneq siullermik aamma taanna tassanngaanniit aallartisippaa imaat ukua tassami tatigineqarneq meeraanerminngaanniit. Taava ukua tassami kammalaatigiinnermi sumiusinnaavorluunniit tatiginninneq tassa imaappoq inuit upperalugit, tatigalugit inissisimaneq. Taama. Soorunalimi immaqa aamma tassa una oqatsiarput imminut tatiginissaq. Taanna qanoq soorlu imminut tatigaluni suna eqqarsaatigaajuk? Tassa ukua una tatiginninnermut tunngatillugu uanga eqqarsaatigisartagara imaat. Soorlu nalusuaannarpara qanoq pisoqartussaanersoq. Kisianni soorlu qanorluunniit pisoqaraluarpat tatigivara uanga tassami ajornaviarnanga. Taanna tassaniissinnaagaanni immaqa toqqissisimaneq aamma pilernerungaatsiarsinnaassaaq. Eqqarsartariaatsit immaqa taamatut piareersarluni imminut tatiginerulluni. Taava ingerlaqqeriarpat uani peroriartornermut timersorneq ilissinnut initoorujussuunikuuvoq. Ilinnut qanoq initutiginikuua? Tassa ukua timersorneq assorujussuaq imaat initunikuuvoq nuannaralugu aallutarinikuugatsigu ingammik aleqagalu. Tassa timersoriaqatigiittuaannangajanikuuvugut ullormut ilaannikkut 4 til 6 timer imaat hallimiittarsinnaanikuulluta. Taava ilaannikkut allaat angajoqqaagut hallimut ilagiartortarnikuugaatigut maqaasilertaramitigut timersortagaratta. Timersoornaarlusi angerlarniaritsi. Kakkaak ullormut 6 timingajassuaq ilaannikkut tassa immaqa atuarfimmi soraarnerminngaanniit timersoriaraanni taava tassa. Tassa eqqaamavara timersoreerluta angerlaraangatta ila nererpianngitsoornikuusaratta perlertorujussuulluta angerlartarnikuuvugut taava nerersuartarluta unnukkut aatsaat qulit qaangeraa ilaannikkut nerisarluta. Qalalerussi takuss. Una aatsaannguaq eqqaariarakku qatanngutit Regina. Massakkut tassa aamma håndboldertartuuvoq, kisianni aamma suloqartartuuvoq. Peroriartornissinni ilissi suloqarnerup silarsuaani qatanngutillu Reginalu ingiaqatigiissinikuusimarpasittorujussuuvusi. Assorujussuaq tassani ileriittarluta aamma aallarteqqaarpugut mixed-doublemi unammiaqqaaratta GM-imut, pissartanngornikuuvugut tassani. Qeqertarsuarmi sungiusarluta halli matunikuugaat katersortarfimmi sungiusarfissaginnata. Sungiusarsuataartarnikuugatta sungiusaasorput tassani peqqutaaqataangaatsiarpoq piumassuseqarluni tamatta pimoorussitikkamitigut. Ullormut sapaatip akunneranut marluk pingasoriarluta arpattarluta badminton aamma taamatut. Teknikigissarnerit allallu. Nuannernikooqaaq tassa taanna una ukiorpassuit badmintonertartuunerput ingerlanikuuvoq tassani Reginalu marluulluta. Taava massakkut aamma timersornikkut tapersersortorujussuusarpugut immitsinnut, arlaat angusarissaarpat nuannaarnermut soorlu tunineqartutut pisarluni. Soorlu Regina angusarissaarsimappat uanga angusarissaarsimaguma taakkua nuannertorujussuarmik ingerlatarivarput. Ilaanni aatsaannguaq oqarputit timersortarfik matoqqagaangat katersortarfimmi arlaanniluunniit immaqa marluullusi immissinnut tapersersoqatigiillusi suloraarnermut pitsanngorsartarsimasusi immissinnut. Regina, tassami qanoq inittutigiva ilinnut ullumikkut soorlu ila suloraarnagunngikkaluartoq soorlu timigissarnermut immaqa oqimaatsunik kivittaarisarnermut arlaatigut meeraanissinninngaanniit taanna ingiaqatigiittarnersoq maqaasinartarpa arlaatigut? Massakkut fitnessimiillattaasorujussuuvoq Regina. Ukua aamma seeqqumigut ajutoornikuuninni peqqutigalugit sungiusartariaqaannaavittarpai imaattornissaminut. Timigissarnissaminut. Takullattaasorujussuusarpugut fitnessimi. Nuannertaqaaq suli taanna misigissuseq. Aap. Pigisutut misigivara. Qeqertarsuarmiuunerit qimappallaannginnerani, aamma Qeqertarsuarmi peroriartorsimanerit qimappallaannginnerani, ila uanga tusakkajuttarakku Qeqertarsuarmiuugunik qimussertartuusimassasut. Meeraagallerit illit qimmeqarnikuuit? Tassa ataasikattani qimmeqartarnikuuvunga ilaannikkullu tassa kisimiillunga misilittartarnikuullugu aamma qimusserluta. Pinngortitamiinnartorujussuunikuuvoq naak illoqarfiup iluaniikkaluarluni pinngortitarsuaq Qeqertarsuarmi qanittuararsuugami. Taava tassami meeraanitsinni peqataangaatsiarput tamakku kulturimut tunngasut. Kimmi, sammisassat tulliani ikaarsaannginnitsinni asseq una takuutigalugu aperilaassavakkit. Qanga nukkassartalerpit? Tassa uani efterskolerlunga siullermik pimoorunneruleriartorpara. Taava Kalaallit Nunaanni utereernerma kingorna Nuummut nuukkama tassani pimoorussisorujussuanngorpunga immaqa 16-17 ukioqarsimassuunga tamatuma nalaani. 2009, 2010 missaani. Tassuunnguaq nukkassarnermut tunnganerulaartut sammilaarumaarpagut. 1717-imut SMS-erluni allallugu aqqut et ingerlavoq. Kiami taava taakkua 15.000 kronit unnuk manna eqqussavai, peqataalluarisi. Facebookip silarsuani pisut malinnaavigalugit ilaatigut qujanartoqartarlunilu tupinnartoqartarpoq. Aallakaatitsigaangatta ilanngutassiaq qulequtaqartoq Aka Ivalu takusarpagut. Arnat marluk naapinnerminni ullutsinni pisut sualummillu aamma Facebookip silarsuani pisut sammillugit eqqartoraat. Unnuk mannamita taakkunnguit qanoq eqqartuissappat? Upernarneranni ataatsimeeqattaalersoq Facebookikkut imaluunniit raatiukkut ingerlaassanerlutik. Immaqa tamarmik. Facebookimiittut imaannarussappput immaqa aamma ittaalliortut. Taava raatiup nutaarsiassaaleruj. Ila. Ila. Ilimanaq. Massakkununa aamma atuleraluttuinnaraat Naalakkersuisut Facebookikkut livertarlutik. Taava ila tusagassiuutitigut oqariartuuteqaratik. Taava soorlu utoqqaat Facebookeqanngitsut malinnaasinnaajunnaartillugu. Taava liveruni pissarsiaqarpallaassatillu. Soorlu liverusaarlutik. Oqaloruusaa, oqaloruusaa. Aruusaa, aruusaa. Kaa, ilumut. Ila. Ila. Taavalu soorlu siunnersuutissaqarpiaratik. Ja. Soorlu annissuigunik, annissuigunik siunnersuuteqanngivillutik tulliani ingerlaqqiinnartarlutik. Imaluunniit arlaat siunnersuuteqarpat soorlu aningaasatigut imatut siunnersuuteqarpugut. Taava alla una tusarnaanngivippassillugu siunnersuuteqaruni taava una eqqartuunnapajull, taava una naammassinnaasoq soorlu. Angusaqarpius. Imaluunniit soorlu ila illit allat partiigiuguit. Taava oqarputit imaaliussaagut, imaaliussaagut, ukioq arlallit qaangiuppata uanga. Uanga imaaliussaagut, soorlu eqqartukkat uanga eqqartoqqillugu. Ja. Qineqqusaarutigalugu. Ilumoortumik ila soorlu qineqqusaartartut soorlu partiitit nalugaat. Soorlu ukiut 50 matuma siorna partiit aallartimmata. Ja. Suut tunngavigalugit aallartinnersut. Taava soorlu qineqqusaaginnapajullutik uku puigorlugit. Ilumoortumik. Taavalu ila partiini partiinut nooqattaarumagaat. Kaa, ilumoortumik ila. Isumaqatiginngilarlutik nuullutik. Isumaqatiginngilarlutik partiiliorlutik. Imaluunniit soorlu uku ingerlalerluppata, taakku allanik partiinut nuulaaginnarlutik. Massakkut partiit suut ingerlappat? Takussavagut. Ja. Qanormaa. Immaqalu uffa akissarsiat aamma apeqqutaasarsimasut. Soorlu uani akissarsiakinnerullutik imaluunniit allanik partiinik akissarsiaqarnerullutik. Aa, immaqalu. Kisianni Inatsisartuniikkaanni Naalakkersuisuniikkaanni aalajangersimarput. Apeqqutaanani partii. Aa, immaqa. Aa, aaku? Ja. Aana. Wikipedia aallaavissagaanni. Aajuku, IA, Siumut, Naleraq, Demokraatit, Atassut. Taakku ingerlapput massakkut. Nunattaqitornai unikkamik. Ja, unissimagamik. 2017-imi aallartikkamik, 2021-mi unissimapput. Aamma suut partiiuppat, partiiunikuuppat. Aku, aku. Suleqatigiissitsisut. Aa. Partii Inuit. Inuit. Kattussaqatigiit. Kattussaqatigiit. Akulliit partiiat, arnat partiiat, Issittumi partiiat, Issittut partiiat, Sulisitsisut partiiat. Partiiat, Inuit 57.000 akornanni partiiat. Inuit 57.000. Asu oqatsiassapput qinertagatoqarsuatik. Illumi. Ja. Tassami nuuginnarusukkaangama nooqattaartartut. Ja, paasinarpoq. Immaqalu partiit massakkut unaqarnikuniillutik. Ila. Ilami tassami. Sulaarlutillu nuullutillu, sulaarlutillu. Imaluunniit soorlu pilersitsigaluartarlutik. Taava. Ja. Pilersikkaluarunikkit, sussa nuuginnarlutik. Uumma immaqa akiliinikuuvugut partiinut nutaat. Ila, partii akilersorlugit tamaasa. Ja. Soorlu skatsertaratta ila. Ja. Taava soorlu inuunerulaarnikuugavit soorlu sivisunerulaartumik. Immaqa partiit pingasut akilernikuusimassavatit. Aa, ila. Aallartinneranni taava aamma uninneranni. Ila. Taamaal partiit marluk. Immaqa ataaseq. Immaqa ataaseq. Ila. Ilaattuuppit. Taava soorlu, taakku illit partiit akilersoriarlugit, akileriarlugit, allanik qinersittut. Tassami soorlu matagu ila. Ja. Partiit nutaat. Kisiannimi soorlu oqaaseq qinersineq. Ja. Ila qineqqusaartarput. Taava soorlu qanga qinertarput, qinerlutik. Ila massakkut aamma qinertarput soorunalimi ila. Taava soorlu qineqqusaaruni qinersiartussuugut. Uffa pappiliaq taasiffigisussaallutigu krydsiliorlugu. Taava soorlu qanoq? Soorlu qineqqusaarpunngooq. Taava soorlu ila oqallittaqattaarput partiimiit taakkua qineqqusaartut tassa qinerneqarniassagamik, taaneqarniassagamik. Aa, taasisarneq krydsiliorlugu. Ila. Ila, paasinarsariataarpoq. Soorlu matagu ila, illoqarfimmi allamiikkuinik. Ja. Soorlu timersortarfimmut imaluunniit katersortarfimmut qinersiartortartutut oqaatigisarpaat. Ja. Uffa taasiartorlutik. Ja. Ilaami iserunik qinersinnaanngilaq taanna qineqqusaartoq. Taama. Taamaammat taasisartussaagaluartut. Ima taasisartussaagaluartut. Taasisarpugut. Taava oqartartut qineqqusaarlutik. Ja. Ila, qineqqusaarneq ajunngilaq. Qineqqusaarpoq, qinersivoq. Aa, qineqqusaarpoq, taasivoq. Ja. Taasartagaqartoqarsuaq. Immaqa illit taasartagaqartoqarsuaqarput. Naa, uanga taamani ukiut 24 matuma siorna qinerseqqaarama. Taaseqqaarama, taasaartoqoraarnikuuvoq. Ilumoortumik. Ilami qineqqusiisoqarnerup tamaasa tassa taasiartortarpoq. Tamarmik allanngorartarput, taava oqartoqarsinnaanngilaq qinertagatoqarsuit. Qinertagatoqarsuit. Illimmi? Nå, uanga qinertakkakka allanngoraannaavittarput. Soorlu namminersornerusuttunut, imaluunniit soorlu namminersortunut qineqqusaartut taakku toqqarnerusarpakka. Taava taakku aallaaviginerusarpakka. Immaqa taakku ingerlalluaannaavippata qinertagatoqarsuanngussaaq. Qanorlu. Ila. Taasiuaannarpimmi? Soorlu. Isumaqatiginngikkaangakkit imaluunniit soorlu taasissaqanngikkaangama taasineq ajorpunga. Pisussaatitaaffigalugu. Tassami pisussaatitaaffigaara ila. Taava demokratiskimi taamaakkami ila. Tamatta tassami, tamatta qinersisinnaatitaapput kisianni aamma imaanngilaq. Nå, taama. Pisinnaatitaaffigaarput. Aa. Pisussaatitaaffiginagu. Ja. Tamatta oqartussaaqataanerat aallaavigalugu. Ja. Pisinnaatitaaffigaarput taasinissarput. Ja. Pisinnaatitaavoq. Aamma nipangersimaannartoqarsinnaavoq. Ja. Taamaammat qinerserusunngikkuit aamma paasinarpoq. Ila. Illit qinertagatoqartaarlu. Aa, taasartagatoqar. Taasartagatoq. Ai. Ulloqeqqanummi suni tuniniaappa ilaa Facebook. Kimmi. Ila Akak Ivalu aamma nuannaraluaqaat kisianni allamik eqqartugassavarput aamma uagut. Eqqartugassat tullianut immaqa pivallaannginnitsinni. Una videonnguaq siulleq takusassarput. Takoqqaalaariartigu. I'ma let it breathe just a little. Give it to you strong, heavy metal. I don't make a sound when I strike. You better just run for your life. Run for your life. Run for your life. Kimmi video takoqqammeruttugarput tassa immaqa oqarluaannarput pissatseruttornerpaaffippit nalaani immiussat ilarivaat. Tassa una anguniarpara taamanikkut oqarluaannarpoq topformernerpit kingorna pilersaarutaanngilluinnartumik tassa pisoqarpoq. Tassa siorna marsip ulluisa 18-ianni kivittaaritillutik singernerit talerperlu napivoq, seeqqunniittullu ujalorsuit illuttut tamarmik kittorarlutik. Tamanna pisimasoq oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Uani imatut aallaaveqarnerpaavoq uani nunarsuarmi nukittuneqqusaateqataavunga 22-mi. Taava taanna una ingerlanera tassani pisinnaasakka kukkuluttornerit kinguneranni immaqa takutivinngitsoornikuullugit. Taava uani 23-mi invitationini pivunga tassani siullermik. Tassami ukua peqataasinnaasutut listimi ilaasunga. Taava tassa takkutinngitsoorpoq invitationeq. Taava tassani imaakkama. Taamatut misigeqqikkusunngilanga uanga. Una tassami tappikaniikkusuppunga uanga. Taava uani imatut eqqarsartaatsimi inissillunga kikkut tamaasa ukua ajorsartittaqattaartalertariaqarpakka. Uani verdensplanimi ilaassaguma iluami. Taava tassani sungiusarlunga aallartippunga uani qajaq siullermik taanna niaqoqulaallugu kivitsisarnermi nukkassarlunga. Tassani 200 kilo tungaanut sungiusarlugu ingerlallunga opbyggerujoorlunga tassani 180 kilo siullermik kivittariarlugu 190 kilomut pigama tassani nalunagu artornagu kiverialerlugu niunnik ajariarnerani tamarmik pingasut tassami seqqorpallarujussuartunik pingasunik tusaavunga tassani. Taava tassani nalallunga singernera napisimasoq panikkiusallunga nikuinniarlunga illuarniarlugit seeqqukkut qiviarlugit nakasunnaakka sukannerani qummoorlutik. Taava saanertaa qummukarlutik. Tassani amiilaarnartorujussuuvoq misigisaq kisianni massakkut maaniippoq. Videotiga aamma assiuteqarpoq kisianni taakku unnuk manna takunavianngilagut ingasalaarami taakku assit aamma. Kisianni taamani illit pisoq pimmat eqqarsaatikka sumiippa tassami susoqarpa? Sapaatip akunneri marluk siulliit soorlu pujorsuup iluaniillugu. Sakkortungaatsialaarpoq taanna tassami imatut pisussinnaajunnaariasaarlunga misigisaq eqqumiissuarmik niukka atorsinnaanagit. Eqqumiitsorujussuuvoq taakku siulliit. Taava kisianni uani ullut pingasut siulliit singernera ingerlaannaq suliarivaat. Aatsaat arfininngornermi ajoquserama marlunngornermi aatsaat seeqqukkut illuttut suliaritipput. Taamanikkut timmisartarfimmiipputit tassa kisimiinngilatit qujanartumik. Arlaatigut imaattoq. Taanna kivitat ilinnut tukkami. Qanoq pisoqarpa? Tassa toqqaarpoq siullermik taava nammineq imminut qulaallunga ikippara tassani. 200 kilo ikipallat. Ja. Kisianni tassa ajoqusinngilaq uani una kammalaatiginerpaasara inunnguaq tassani peqataavoq aamma. Taava tassanngaanniit pisoq sivisulaarpoq. Anninniasaarpaannga sivisulaartorujussuarmik tassani. Apeqqutissamik tulliani ingerlaqqaarput uani ajoqusernerup kingorna qaammatit marluk tassa Nikuinngivipputit, aamma taanna pikkunalaarsimassaaq. Qaammatit taakkua marluk qanoq illit nammineerlutit immersorpigit? Tassa aallaqqaammut tassami uani sakkortusinnaangaatsiartarpoq pisussinnaajunnaariasaarnermi inuit saneqquasut isigalugit uffa tassami nalinginnaasoralugu pisuttarnikuulluni soorlu usoreqqajaalerlugit inuit pisuttut. Sakkortunikorujussuuvoq ima eqqarsartaatsikkut siullermik. Kisianni ingerlanerani una ulluinnarni Saanamiinneq aamma sakkortungaatsiartarami taava imminut ullaarnganiit isumageruusaarniarneq taanna aalluttorujussuunikuuara. Uani soorlu iteruma asattoriarlunga, nereriarlunga, killugassaaguma killortarlunga imminut sungiusariartarlunga takanunga imaat, fysiomut, nammineq piumassutsinni taakkua ingerlattarlunga. Ullora imaqartinniarsaralugu taanna iluaqutaangaatsiarnikuuvoq. Suna pikkunarnerpaanikuuaa tassani napparsimavimmiorujorluni taama sivisutigisumik? Ukua tassa taanna angerlarsertarneq kisianni aamma nalullugu tassami pisinnaanngitsunngoriasaarneq. Soorlu angerlaraluaruma nammineersinnaanngilanga, nammineq imminut isumagisinnaanngilanga. Taavalu soorlu aperisariaqartalerneq, tassami suna tamaat nammineq ingerlatarinikuullugu aperisinnaanissaq imminut piumaffigeqqajaannartorujussuuvoq aallaqqaammut tassami stolthedimut kalluaangaatsiarpoq. Tassa tassani immaqa aamma timikkut pikkunaannarnani aamma eqqarsartariaatsikka aamma imaannaanngissimassaqaaq. Qaammatit marluk uninngaannarninni isaasalerlugu eqqarsaatit suut initunerpaappat tassani? Ukua apeqqusersornera qanoq niukka peqqissanersut tassami. Una siikariunngilaq kittoraqqissanersut, sukappallaartorukkit kittorariaannaapput innangagaluarumaluunniit. Soorlu tissuertorujussuuvunga qaammatit marluk siulliit. Taakkua initungaatsiarnikuuvoq eqqarsartaatsikkut niukka qanoq ikkumaarnersut pisunniartaleqqikkaat. Aamma uku sapaatip akunneri marluk qaangiutiinnartut immaqa pingasut nungukkami niukka, nunguuillutik. Ilisarsaajunnaarlutik. Pikkunangaatsiarpoq aamma taakku ammut qiviarluni niu taamatut isikkullit. Aa. Qaammatit marluk skip leg day. Qujanartumik ullumikkut tassa suli, qanoq genoptræningimiipputit suli, qanoq pissatsisaqqippatit, piareersarputit, sungiusarlutit, aallartiveqqinnissannut ingerlarsoriorputit suli. Siullermeerlutit tassa imatut paasillugu ajaperfeqarnat nikueqqaartussannguleravit, timikkut sungiusaasumiipput, tassa fysioterapeutimiillutit tamanna pivoq. Pisut taanna aamma imaannaanngissimassaaq ajaperfeqarnani talitit atuunnavillugit nikittarnikuullutit. Ajoqusernerput kingorna nikueqqaarnissat taanna oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Tassani psykemi sakkortungaatsiarpoq uani ajaperfeqarnanga nikuittussanngorama. Tassunga attuumassuteqangaatsiarama niukka ila uani kivitseriarninni niunnik ajatseriarnerani kittorarnikuugamik. Taava taanna soorlu nikueriarnissanni soorlu kittoralersut. Tassami annilaangasorujussuullunga tatiginagit niukka. Taava tassani fysioterapeut oqaluuppaanga, nå, Kimmi, niutit tatigileqqittariaqarpatit. Tassani sakkortungaatsiarpoq psykemut, eqqorterujussuarpunga tassani. Piviusumik soorlu periasaaqqillunga aamma. Taava immaqa 10 minutsit tassani nikuinniarsarivunga. Soorlu sapileqattaarlugu. Taava naggataatigut, nå, imminik kittoraqqikkaluarpata, immaqa taamatut tassunga pillugu. Aatsaat tassani nikueqqaarpunga. Tassanilu pingasoriarlugu quleriarlugu sungiusarlunga tassa. Quleriaq nikueqattaarlutit. Aap. Pingasoriaq. Kakkaak. Piffissaq taassuma ingerlanerani qanoq ikiorsarneqarpit? Sutigut ikiorsarneqarpit tassami ajaappiarpit tassami rullestolerputit allallu? Kisianni soorlu qanoq nammineertigit sunillu ikiorsarneqarpit? Nå, tassa taakkua donjorioqarpunga, aatsaat marsip 18-ianni ajoquserama. Aatsaat juni 23-aniunnguatsiarpeerput taakkua. Taava niukka aamma tassa peernerani siullermik tatiginaaqqaarnikuupput aamma. Ukua nukittoqutaangaatsiarami ila balancemullu iluaqutaallutik DonJoy taakkua. Taakkua niut tamakkerlugu qeqertaqutaasannguit. Ilaanni tassa seqquleritissimasut aamma atortagaat. Kimmi, ajoquserneq sioqqullugu ullumikkullu inuunerit qanoq allanngornikuutigippat? Siornatigut una ajoqusinngikkallarama anguniagaqarnerujussuaq aallutarinikuugakku. Tassani naggataatigut anguniakkakka qaffasittagaarmata angusarpassuakkalu, angusaqaraangama immaqa nuannaarutigeqqaanngitsoorlugit tullianut ingerlaqqereertarlunga eqqarsartaatsinni. Naggataatigut qasunarsiartuaartutut taanna ikkami. Soorlu siunissamiiginnaavinniarsaralunga. Taava uani ajoqusillarama aamma misiginarpoq imatut immaqa, nå, rolig nu. Tassami unitsitaasutut misigivunga massakkumiinnerulertariaqartutut aamma iluaqutigalugu tassani eqqarsartaatsikkut. Immaqa aamma tassa taamatut eqqarsartaatsikkut oqarnittut ilinniutigilaarsimassavat tassami ullumikkumeerujoornissaq imaluunniit siumut pivallaarnani ullumikkumiinnerulaalersimavusi salunarsisutit aat. Suu, tassani qujamasunnerungaatsiarneq aamma atukkanut ilinniutigingaatsiarpara tassunga. Unammillernarnikuugaluaqisoq kingumut qiviaruma aamma iluaqutigingaatsiarpara uanga inuttut ineriartorsutigalugu una taamatut misigisaqarnera. Inuttut ineriartorsutigisimanerit oqaatigeriarakku tassa siunissami pilersaarutitit takorluukkatillu aamma sammilaartussaavagut, siullermilli isiginnaartartut nassiussaanik videonnguamik takusaqalaartussanngoratta. Tassa videomik qujanartumik takusaqalaassaagut, unali oqaatigilaassavara. 1717-imut SMS-erluni aqqut 1 suli ingerlavoq. 15.000 kronit eqqorsinnaavatit, peqataalluarina. Aallakaatitsinerit tamaasa isiginnaartartut videoliaannik videotaannik takusaqartarpugut. Periarfissaqarpusilu ilissi Facebookimi quppernerput aqqusaaq KNR TV immaqaluunniit e-mailerput aqqusaaq@knr.gl videoliassinnut nuannersunik nassiussiffigilaassallugu. Taamaasiortoqarnikuuvorlu videonnguamik nassiussisoqarnikuummat video takusassarput Anda Berthelsenip Sarfannguaneersup nassiussarivaa, atagu takulaariartigu. Qaa kammalaat, misigisaqarsimassavat eqqumiitsunik oqalualaarniarit. Katsorsaavimmikkamik ullumikkumiinneq imaattornikuuakka tamakku tamaasa puigornikuuakka. Ulloq pilersut pereerput, qaangiutereerput. Tassa. Arsaatiginagit immaqa massakkumeerujuinnarinaat. Ajunngilaq, videoliannguit aamma nuannerpallaaqaat. Kimmi, Facebookimi malinnaasugut aamma periarfissittarpagut apeqqutaqalaarnissaannut. Taanna sammilaassavarput. Allattoqarsimavoq. Allan Juul, soorlu aamma ilisarilluarunarit, tassa timigissartarfinni aamma piginnittut ilaat. Ima qujanalaartunngorlugu aperisimammat ima allappoq: Okay, okay, Kropsaq, taamatut oqaluttarpa. Okay, kina tutinnikuuviuk unammiarlutit? Soorlu imminut pisoqalaarunarpoq uani. Tassa angalaqatigingaatsiartarnikuugakku taava soorlu Danmarkimut aqqusaaraangatta soorlu ineqatigiittariaqartarnikuulluta. Tassa piffiit ilaanni siniffiit qanikkamik. Aap. Tassanilu unnuakkut sininniarujoorlunga saninnut itillittorsuanngoqigami. Taava masseriarluni imatut attorami, kaa, amiilaarnaq, nikueriarlunga siniffik illuariarlugu aatsaat sininniaqqippoq. Alani itillittarsimavoq, tassami uatsitulli aamma inukassaagami takkaak. Taava angalasarnissinni taamatut ila inorujussuusi, inuaraannginnassi, tassami bodybuilderiugassi. Arlaatigut Amerikamiinnissinni luksuunerulaarput siniffii. Suna tamarmi angisoorujussuupput soorlu siniffiit. Ukua uanga ilaquttakka taamanikkut peqatigivakka, meeqqakka aamma angalaqatigalugit taava. Aap. Immikkut najugaqarput. Kisianni soorlu USA-mi soorlu angisuumik pisiguit, stor portion. Immaqa inunnut sisamanut naammattunik pajuttarput. Taava allaassutiginngaatsiarpoq. Angisuumik pisiguit immaqa tassa ilaqutariinnut tamanut naammattoq. Aap. Ja, familie Size. Hej. Uku uterfigeqqilaarumaarpagut aamma allattoqarnikuuvoq Facebookikkuunngitsoq, kinaassutsimik isortuussikannerluni ilinnut angussisoqarnikuuvoq. Taanna kingusinnerulaamik sammilaarumaarparput. Massakkut tassa piumassuseq pigisat illit taavalu siunissaq pillugu eqqartuilaartussanngoratta. Kimmi, nukittuneqqusaannermi nunatsinni unammersuarnerit taakku eqqaassanngikkaanni nalunngilluaratsigit ukua peqataaffiginikuuatit. Danmarks stærkeste mand, Sveriges råeste, Magnus Ver Magnussons Classic, World Strongest Man, World Log and Deadlift Championships, soorunalumi aamma Arnold Strongman Classic. Taakkua peqataaffiginikuuatit. Una video siullermik takoqqaalaariartigu ingerlaqqinnginnitsinni. Representing Greenland, Kim Ujarak! Assaarujussuaq tassa taamani pisut aamma kingumut eqqaalaarlugit nuannertarsimassaqaaq. Massakkut timikkut inissisimanerit aallaavigalugu suli genoptræningimiipputit, tassa suli nukkassarpatit niutit, nukkassavinnerit aalluteqqinnissaata tungaanut. Suna tullinnguuppa? Tassa taakkua ukua anguniagakka allanngornikuunngillat. Upperivara niukka iluamik atorluarsinnaalerikkumaarlugit. Imaassinnaavoq tulluarsartariaqartunga ukua niumma periusai allanngornerat peqqutaalluni. Kisianni upperivara uani nukittussutsikkut uteqqingaatsiarnissaq. Aamma massakkut sungiusarninni nukkakkiartoqqingaatsialereernikuugama. Tassanilu tassami. Upperinartorujussuuvoq uteqqissasunga uani internationalimik peqqikkumaartunga. Eqqasuutigivallaanngilara kisianni tassani ukua aasap tungaanut anguniagaqalaarpunga aamma kivitsinissamut tunngasut taakkua privatimik eqqartorneqarsinnaajumaarput. Hej. Hej. Taava uani ukiup tullianinngaanniit imaluunniit ukiup naalernerani ukiup tulliani taakku internationalimik unammisarnerit anguniarumaarpakka. Tassa ingerlarsorujoorputit. Nunarsuarmi tusaamasat naapittarlugit angalasarninni aatsaat takoqqammerpugut aatsaannguaq videoni tusaamasarpassuaqarpoq. Ilai aamma kammattaarinikuuatit. Tamakkua nalunngisarilersimallugit immaqa aamma oqaloqatigisalersimallugit siunissami aamma kajumissaataalluartarsimassapput. Suu, assorujussuaq ukua aamma kisimiinnginnami soorlu annertuumik ajoqusertartut. Strongman, ukua kivitsisarneq internationalimik qanoq oqassuunga. Risky. Aap. Imaat arlaatigut ajoquserujussuarnermut kinguneqarsinnaasuupput. Kisianni tarrarsorfissaqangaatsiartarpunga aamma ukua anguterujussuugaluarlutik inuppalaartorujussuusarami amerlanerpaat. Taakkua kammagilernikuullugit uppernaattorujussuusarput aallaqqaammut taamanikkut soorlu isiginnaartaleqqaarakkit Kalaallit Nunaata avataanut imminut assersuuttaleqqaarninniit taakkua isiginnaartarlugit imaattornikuugama. Anguniakkakka qaffatsikkiartuaarlugit imminut tarrarsortinniarsarisarlunga, nå, aajukua kivittagarilertariaqakkakka. Taava ukiut marluk qaangiutigisaannartut akornanni periasaarluni assorujuk tupinnarnikuuaa. Aamma iluarsimassaaq arlaatigut ila takorloortakkat inorujussuit nunarsuarmi nukittunerpaat akornanniileriasaarluni tassa allaffigeriaannaavutit immaqa Instagramikkut taava immaqa ila avitseqateqarsinnaaleriasaarluni taamatut aamma iluallaataasimassaqaaq. Suu, tassa ukua assorujussuaq pulaffigingaatsiarnikuuakka aamma kontaktigissaartorujussuanngornikuuvunga tamakkununnga tunngatillugu. Makkua Eddie Hallikkut aamma nalunngisarilerlugit pinikuuakka uani qanittukkut aamma immaqa Team Beastimut ilanngukkama. Taakkua kosttilskudinut tunngasut, proteinit assigiinngitsunut tunngasut sponsoraterilerlugit. Tassanilu ukua tassami. Isumaqangaatsiarput taakkua ukiuni kingullerni angusarisimasakka peqqutaallutik tamakkuninnga periarfissanik aamma ammaassinikuugami. Una Team Beast eqqaariarakku aatsaannguaq videomi takusatsinni aamma qanormaa Cerberus. Cerberus, taannaana suna? Ukua sungiusarnermut tunngasut taskit, elbow sleevesit, seeqqorutit, Wrist strapsit, strapsit, suna tamaavia pigivaat, bæltit, strongmanimut tunngasinnaasut sunaluunniit tamaat. Tassa taakkua aamma sponsoreerigarivaannga. Tassanilu tassa arlaannik amigaateqaruma bestiliiginnarsinnaasarluta. Taanna iluaqutigingaatsiartorujussuuara massakkut. Ajoquserninni aamma ukua qanoq pingaartiginersut kissassimaartinnissaat seeqqunut tunngatillugu taakku atorakkit. Ukua neoprenit seeqqurutit sungiusarnerit tamaasa atortarpakka massakkut. Taakkua kissassimaartitarisarpaat. Isumaqangaatsiarpoq taavalu uanga aamma soorunami social mediatigut imaattorlugit. Pisussaaffeqalaalernikuuvoq. Aap. Tassuunartaatigut aamma. Kim, eqqarsartaatsimut anguniagaqarusutsitsimullu tunngatillugu aamma inoqatinnut pikkorissarnissat takorluugariva siunissami? Tassa aallarnisakujoreernikuuvugut ukua inuusuttunut sullissaqarnerit soqutigisorujussuanngornikuuakka una Pipalu suleqatigalugu ingerlatillattaarnikuuakka. Taakkua anguniagaqalersitsinermut inuusuttunut sullissaqarnissaq una taavalu aamma qaavatigut coachinngoriaruma immaqa siunissami oqaloqateqartalerumaarlunga aamma inunnik. Tassami pitsaanerusumik inuuneqalernissap tungaanut suliniutit ukua inunnut allannguinerit nukissarujussuarmik tunisisut ittarami. Anguniagaqalersitsinerit taakku nuannarisorujussuuakka. Anguniagaq immaqa massakkut qaninnerpaaq tassaavoq ikunga sukisaarsaartarfimmut ikaarsaalaarnissaq. Iluatsillugu qamaniittoruun truckit kivissinnaanerit maaniinnerit iluatsillugu KNR TV-mi. Asuliuna. Sukisaarsaarialaassavakka kammalaat. Yes. Tassa ikunngariarutta anguniagaq siullerpaaq massakkut. Tupatseqaakkit. Ingeqqilaaginnarit. Tassa anguniagaqartilluni assigiinngitsunik pisoqarsinnaasarami. Aamma allanut sammisassaqarpugut, aamma allanut apersuisoqarnikuuvoq. Tassami aallakaatitsinerit tamaasa terlinga taanna takusarparput. Taakkua tassaapput ikinngutigiit sumiiffinni assigiinngitsuni naapinnerminni, ja, annissueqatigiittarnerat qujanarsinnaasaq ilaannikkullu eqqarsartitsinaalaarsinnaasartoq. Unnummummi taava qanoq eqqartuissappat? Taxanuluna uanga akissaarullanga maanga pisukkama. Tikittuulerpit? Nalugigaanni ullaaq imaluunniit ualu. Naluara ullaaq tikissimanersoq. Aamma tusassaqannginnama. Uanga naammagittaallioriaraluallarama. Sunaaffa Air Greenland maani allaffeqanngitsoq. Eqqarsarlunga aamma maani allaffili aamma tassa pisullunga aamma naasarpoq. Billetsigama siumuinnaq 300 taamani, 3000 taamani Ilulissanut. Taava kukkullunga ullulersimagakku afgiftiusakasiat kisianni utertippaat 300 kroner taamani sassun. Sinnera pivaat. 3000 tassa. Tiutikka sinnillit tiguaat uanga. Suusinnaanngila. Suut utertissinnaanngilara akikinnerummanngooq. Suliluunniit miilaanngitsunga, suliluunniit ikinngitsunga, suliluunniit billettissaatigut takutinngikkikka. Paukkiartorali sunaaffa manna mittarfeqarfiusoq tassami. Kuillani mittarfeqarfillu immikkoortut. Paukkiartoraluarama pisortaasumik innersoq Kuillani sunaaffa allamik allaffik. Aammami nutaanngulivissapput. Nutaannguleraluarpalluni taamaappoq iluanaarniarfiuvugut. Allaat taxaqamani king assilisalissuaat 20 kroner. Taama eqqarsarput. Ajunngilaq uanga pisuinnartassuugut. Meeraagallaartoq trili peerertarpugut maanga trili peerertaliinnassuugut. Massakkut pisunnermut akitsuuteqalerpoq 5 kroner iserniaruit oorertut. Iluanaarniarfiuvugut. Qasunaaq kamannaaq. Kisiannimi upernaleqaaq iluaq. Iluaq. Seqernup annaappaatigut kissaqqiartornera tassami. Tassanngilara inuuneq oqiliartuinnaavissoq. Allanngujaattuugami seqineq tassa taanna. Imaallaat aamma inuit qarsungavallaat palerrannerussappat taamalu aamma isikkuloqatigut amerlatigisut. Uuma aprili aallaqqaataani salloqittaavimmi illit qanoq salloqittartippit? Tassa tikilerpunga, tikilerpunga, suli tikinngilaq aana. Ullut tamaasa naasuuserlunga suna tamaat nerisassanik piareersaarlunga ullut tamaasa utaqqivunga. Uanga nuliara salloqittarakku. Angutinut saannerarlu. Qiatillu. Aa, unalu asanni. Utoqqatsertugassaavunga. Qullikuulermat taava qaqqajallisungaana. Oqarsimasik ilimagalugit. Ilimagalugit. Naamik uanga upperisarunnaarakkit tatigisaarukkama. Tassami aasiit ikattukatipput, katinnialerpunga, meerartaalerpunga, naartuvunga. Naartamaat. Kiisami aliangerpunga qimanniarsisorpassuusalluniutigivaat. Suu. Aammami qimattoqartuaannarmat taakku upperisalerpakka katinniartut naamik assammiutitaartut meerartaarniartut apo, qaammatit qulaaluat qaangiuppata qanoq ittoqarnera paasiumaarpa? Aprilimi ajorteqarnerpaasarput inuit soortoq. Biibilimi allassimagami sallussanngilatit taava aprilimi inuit Kalaallit Nunaanni immaqa imaluunniit tassami salloqittaasarfik ajorteqarnerpaasarput. Naassunnguaq kamak. Uanga salluneq ajorpunga. Aprilip aallaqqaataani sallup atorneq ajorpara ukiup sinnerani pissaqarnissaa pillugu. Uanga salluliortarpunga nuannariinnarlugu. Uanga aprilip aallaqqaataa ulloq ataaseq ikigaara sallunissamut. Sinneri tamaasa tassami illit igisarpakka. Malugisarikkama meerannguullusi sallu qaanginngitsoornikuugit. Plussiuinnaavipputit. Atualinngilaat salluttoramali suli atuuppoq. Qaanginngitsoorni sukuluussutiginikuuara. Taamaammat malugisarpagut oqaluttuaraangat suna tamaat plusserlugu. Kisianni illinngiinnartarpunga nalunnginnakku. Suu, ajoqutikka minusertarpakka. Suu. Taama sinneri plussertarpakka. Ukiut massakkut 20-nngorput assersuut. Taamanili oqarputit ukiut ataaseq qaanginngitsoq tassa inuunera taamaatittussaavoq nakorsooqarpoq sunaaffa plussereertutit. Nappaatissarsiornermi aamma nuannarisaqalaartutit tassami. Suu. Allarpassuit. Suu. Qujanaqaaq illit akuerinikuugakku, allat akueriuminaatsittaramikku. Suu. Allat oqarfigigassakkaanni. Uummaa salluliorunnaarnanga sallunngilaq. Imminut upperigaarami. Kisianni illit torrak akuerinikuugit taamaattuunerit. Plussi, inuk plussi. Tassa, tanngassimaarutigisarpara ulloq ataaseq annikigigakku. Taamaasillunga tassami qanoq ilisarisimaleqqaarlusi ila. Qalupputit qimmeqarpunga, uunga sukkasoorujunni takussuit ilaassuutit, ilaassuutit paninnguaq ilagissuat, paninnguit ilagissuat. Sunaaffa tassani tallimaqusiinnarlutik artorsarnialermata qimmitit. Taamani. Aammamiuna napparsimasoorama. Tassami annanniarfissaqartuaannarputit. Samarina torrannikuugami nukillaangagami. Aa. Timminnikuunermi. Salloriarsi. Atassami. Naalakkersuisuninngaanniit nersorneqartariaqaraluarputit sallusarnerit attatiinnarsimagakku meeranngulinni qaanginngitsoorsimallugit taamaalillutit inuit assigiinngitsut nuannersorpassuarnik misigitittarpatit. Illit sallu qiimmassaatitut atorakku. Pilluartaa. Qujan. Joo. Tannganna. Aqqaluamukassuugut kulturi nersorneqarsinnaanersutit ukioq manna. Naa, inuiattut ullorsiorutta. Suu, inummik sallussalinnguamik takunikuuvunga oqaqqaassooq. Naa. Uanga takugalakkarpara. Normuutigisimassuat. Naamik. Siullermik kamaakkat piillarakku. Tikittoqarnianngilaq imminersuaq taama. Ila. Ilumut. Nuannerpoq aasiit taakkunnguit. Kim Ujarak Lorentzen Facebookimi malinnaasugut periarfissinikuuagut ilinnut apeqquteqarsinnaanissaat taavalu inullooqqusilaarnissaat. Ilaasa kinaassusertik isortuutikannilaarlugu, imaani saqqummiukkusunnagu, allaffiginikuugatsigut e-mailitsinnut. Taanna iluatsillugu atualaaginnassaaq. Nukaakamik ateqarpoq, kisianni kinguliaq taassanngilara. Tassunga immaqa ikaarsaalaaginnariarutta. Uangaana fitnessimi aallarterlaajusunga. Fitnesserialinnginnermi suut nerinerusarpigit inussiarnersumik, Nukaaka? Tassani ullaarnganiit aallaaveqarnerusarpoq, ullaarnganit soorlu neriguma manniusinnaapput imaluunniit, Ullaakkorsiutit nalinginnaasut. Kisianni ualereernerani aatsaat sungiusariartarama. Tassami ulloqeqqata kingorna. Taava tassani ulloqeqqani nerilluarnissara pingaartittorujussuusarpara. Riisitaqarluartunik, neqeqarluartunik nerinissara tassani pingaartittarpara. Taava tassa imaappoq, imaanngitsoq trænerialerama massakkut nerillualaassasunga. Imaappoq ulloq naallugu ullut tamaasa nerilluartarnissaq immaqa. Tassa uani uanga allaalaartorujussuugama ila timersuutiga nerisaqattaangaatsiarnarsinnaasarluni ullormut tallimat arfinileriat ilaannikkut nerisinnaasarnikuuvoq. Massakkut nalinginnaasorujussuarmik nerivunga kisianni allisaqqileruma annertunerunngoqqikkumaarpoq. Aap. Anguniagaq apeqqutaalluni. Immaqa arlaatigut Nukaaka kajumissaatigut una assiliivik ilinnoortoq tassa isigalugu Nukaaka arlaannik oqarfigilaarusukkukku. Yes, ukua fitnessertartunngoraanni imaluunniit arlaannik timersortartunngoraanni piumassuseq kisimi nukiunngilaq. Uani imminut piumaffigisinnaaneq, imminut naalakkersinnaaneq pingaaruteqartorujussuuvoq. Tassani disciplin imminut taassuma piumaffiginissaq. Aap, ingerlatassarivaa anguniagaqarneq. Taava tassa imminut anguniagassinnissaq aamma taanna siunnersuutigingaatsiarpara, uanga atorluartorujussuusarnikuuara anguniagaqassaguma soorlu qanittumut ungasissumullu anguniakkakka suunersut ersarissumik oqaatigalugit. Inussiarnersumik Kim Erik. Qanoq nuannaartigaa oqarfigisat tassa Nukaaka. Nå, oqaluinnarsinnaanngilagut, aamma timitalilaartariaqarparput, haa? Aatsaannguaq piarilaarakkit tupalaarsimassaatit, imaallaat tassa tupannissat qaangereerpat massakkut. Massakkut piareeqqagunaratta. Yes. Sukisaarsaarnissatsinnut taakkununnga ikaarsaarniarta. Nul. Aana, tassa. Kim Ujarak cykelit inissinnikuuagut. Sekundit 30 ingerlaneranni tassa sapinngisannguit atorlugu soorunami seeqqunnut tunngasumik ajornartorsiuteqalaassappat. Taanna mianerilaaginassavat. Immannguaq. Killissat nalunngilat nammineq. Aap. 30 sekundit ingerlaneranni minutsilersussavakkit. Aap. Sekundilersussavakkit. Taava qassit meterumaarnersut nalunarumaanngilaq. Oqaruma uniinnarumaarputit. Aap. Tattunngilagit? Tattulaarakkit. Okay. Tattoqaqarfik. Ni A. Aap. Piareerpugut. Aap. 30 sekundit. Tre, to, en. Takanna. Aap. Arlaannik oqaluutigerusukkuit. Tassa. Nukaaka isiginnaarpoq. Aap. Siunnersoqqissinnaavoq massakkut cykeliutigalutit. Isiginnaartorpassuit. Tassa. Aap. Ulluinnarni cykelertarpit? Fitnessimi. Tassa kissassiutit atortarput kisianni oqinnermut. Tassa oqimaannerpaaffissaani 20 sekundit ingerlaarpugut. Aap. Tassa ingerlarsortuaannarit. Seeqqutit ajunngillat taava. Aap, ajunngillat. 5 sekunder. Fire, tre, to, en. Unipputit. Yes. Tassa agguaqatigiissillugu amerlanerit taama isorartutigisumik cykelertarput 30 sekundit ingerlaneranni. Tassa 420 meterit. Kim, imilaassavit? Imilaarniarit. Querusunnginnerussaatit. Aap. 420 meter pointinnareerputit. Aap. Taava massakkut iputtussanngorputit. Maa Kitsissuarsunninngaanniit Qeqertarsuarmut, haa? Aasianni aqqutaama tusimastai. Aap. Kitsissuarsunninngaanniit Qeqertarsuarmut angerlamut. Ukua aamma ilisarisimavatit. Yes. Iputtaqaat aamma fitnessimi. Maa tungaarullaanngilaq taava. Ingerlatarinngivissortuulaarpara una. Ja, tassa maani periarfissinnaarputit. Uani tassa isorartussusaa uuma apeqqutaatinnagu, qasseriarlutit iporiarnersutit apeqqutaatissavarput. Nalunngilara seeqqutit aamma uani mianersuutilaartussaagatit, taamaattumik seeqqutit tamaviaartinngikkaluarlugit peqissinnaanera atorlugu. Aap. Ipussaatit. Kisianni pingaarpoq tassa issiavik ilaatilaartornissaa. Qassit sekunti? Sekunti 30 aatsaannguartulli. Yes. Aat. Oqaruit, oqaruma. Aap. Tre, to, en, takanna. Tassa affaannut killilerpugut. Affaannut killippugut. Qanoq ippa? Ajunngilaq. Tassa. Aserorniaqinagu fem, fire, tre, to, en. Tassalu. Ja, ja. Kakkaak. Yes. 420 pointereertutit massakkut 42 meter pointinik pinnapputit. Meqqilaarusuppit? Taava tassa massakkut 42-rtutit ipussimavutit. Yes. Taava aana pissanganarluinnartoq. 462 meter pointeqqavutit massakkut. Ukuali arsaarannguit massakkut naliliingaatsiartussaapput. Aap. Una titarneq qernertoq tutineqaqqusaanngilaq, imaluunniit tutissanngilat, tassa qaangeqqusaanngilat, qeqqanooriaannassavatit. Taava isiginnaartut eqqarsaatiginerullugu aamma uani oqaatigilaassavara qeqqanooruniuk 75 meter pointinik naleqassaaq. Qaqortoq tullinnguuttoq 55 meter point, qernertoq una 40 meter point, qaqortoq una silarleq 25 meter point, qernertoq silarleq 5 meter point, taassuma avataanooruni pointinik naleqarnavianngilaq. Kim Ujara Lorentzen. Aat. Imaattoq orinuarartarnikuuit? Nalunaaruma? Aap, aana. Aat. Ai. Saat. Qa. Qeqqanut. Qa. Tassa oqaannarta eqqunngitsoorpat naatan tusseq aajuna. Tassa uani 0 pointinnakkit 462 meter pointinnapputit. Taava tassa oqaatigilaaginnarsinnaavara 462 meter point imaappoq uaniilerputit. Tassa ajunngilluinnartumik inissipputit. Aallakaatitsinni taama inisseqqatillugu suli pulaartussatsinnut ulikkaarpugut, nalunarumaanngilaq toqqassimiinnersut, kisianni massakkut imiisikkoqarallarpoq. Aap. Kun issiavitsinni uteqqiinnariarutta. Nå, Kim Ujarak Lorentzen. Imaallaat aamma sukisaarsaartarfik aqqusaalaarpat. Ui. Sukisaarsaarfik aqqusaarneqarsimagaangat aamma ukusartunnguamik tunisarpagut aqqusaartugut. Ukusartut taanna aamma aqqusaap ilisarnaa taanna aamma laserimik. Yes. Ilisarnaaserneqarnikuuvoq. Ipilaartukasiuvoq, atorluarniariuk, ullut ilaanni imaassinnaavoq pisariaqaleriasaartoq. Yes, qujanarujussuaq. Illillu. Tassa taamaakkami Kimmi aallakaatitsinni tamaanga killitsillugu tassa unnuk ingerlapallappoq, qujaniartariaqalissaanga. Yes. Yes, qujanarujussuaq aamma ilissi isiginnaartut imaallaat. Una Kalaallit Nunaanni pisoq siorna taanna ajoqusernera amerlasuut paasivinnikuunngilaat. Suli aperisoqartorujussuusarpoq qanoq issimanersoq, tassami pisoqarsimanersoq. Imaallaat kalaalerpassuit paasivaat susoqarnikuunersoq. Kisianni ernumanasi uteqqissaqqaarpoq. Kim Ujarak Lorentzen, qujanarsuaq unnuk manna KNR TV-mi aqqusaalaarsinnaagavit. Yes, qujanarlu maaniissinnaagama. Unnummullu aallakaatitsinitsinni 1717-imut SMS-ertunik makitaasut saqqummiutinngilaatsiarnerani kajumissaarutigiusunnarpoq Facebookimi quppernerput allaffigalugu videonik qujanartunik nuannersunillu nassiussisoqarsinnaammat, periarfissaq tamanna atorluarisiuk. SMS-ersimasunilu makitaasut aajukua. Unnuk manna aqqut 1 allallugu 1717-imut makitaavoq. Pilluarujussuarit, aallakaatitsineq naammassippat attavigineqarumaarputit. Unnuk mannalu SMS-ertuni aqqut 2 allallugu makitaasoq 15.000 kroninnattorlu tassaavoq. Illit aamma pilluarujussuarit, marluullusi pilluaritsi. SMS-ertunullu tamanut qujavugut. Ilissi inuit innarluutillit illersuisoqarfianut Tiliumut 2 kroninik tapeeqataavusi. Tamaanga killinniartariaqalerpugut, sapaatip akunnerata tulliani isiginnaaqqinniarisi, akunneq naalluarisiuk, unnummullu qujanaq.